Rongbonghat Indoor Stadium along kejutsi Traditional Village Court TVC seke kipi asai kedengpon. Deobagiri Constituency Rong Asar President Mansing Terang pensi labangso Traditional Village Court TVC seke kipi amei charipon pen ke mei kepha alamthe alohi pachini Deobagiri Constituency Rong Asar amei Secretary Divinson Terang pensi pachinipon pen alohi aman apeng pen kachetongdun lake Advocate Sarthe Ronghi, Advocate Dhonson Lekthe, Advocate Jivon Bey, Advocate Sarverson Timung, Deobagiri Constituency Basapi amei President Sweety Rongpipi, Secretary Yunali Ronghangpi, Central Committee Basapi amei Financial Secretary Risalin Terangpi pen ke ser van kep akorte atum penang an chetongdun lapen ke Advocate Sarthe Ronghi pen kosonsi Traditional Village Court aputhak keklem kedam nangji ma pu ser van kep akorte atum aphan labangso Traditional Village Court keseke kipipon aputhak penang an chethan chimungpon pado jumesen jumesen alam aputhak thanmun tekanglo. Pen ke Deobagiri Constituency 157 village do, 157 angbong pen 118 an ke certificate long-etlo lapen 39 village atum ta prapjin pen longponji puta Deobagiri Constituency Rong Asar amei Secretary Divinson pen pherangke athengno ningjepon. Senior Advocate, ilitum Civil Court along abangke alanglitum lakan phli akorte atum alongsi ilitum chetong nangkokji, hukri dam nangkokji, bangso angbong pen senior akehai ne, alangli ilitum along chetongdun akehai Sarthe Ronghi, alangli methang pen longso pangthur le mansi chini. Itum along lason thak advocate akehai lo, mate alangli rong asar amat lo. Alangli chipidukpi abang ilitum la kadokave chari chalong nangji aron atang kadokave tame ilitum aphan ketokpi, kelangpi, kethanpi abang iklo. Alangli men lake T S Lekthe. Alangli methang ilitum. Alangli ta advocate iklo, ukil lo, Diphu Civil Court along, alangli sitame akehai Jivon Bey. Kachinghon nai akorte Salvation Timung, alangli ta methang ilitum. Hai aron abangke DC atum along sita. Non ta ilitum along ave sita. Itum along pen ta chethan ma bai ilitum la. Mane, laso along mata toklo. Lake ilitum customary book lo, ilitum abangke non mat abangke sorkar atum ta, itum council atum ta nangpaklang dia lo. Laso along mata toklo je longle pilang ahempu abangke rong asar ilo. Ba haku pen ta longle pilang ahempu ke rong asar. Karbi atum aron ateng, customary aron ateng ke ini chini an mane. Dak laso si tok. Haku pen ta Karbi atum ke longle abangke aning hangli ke cherai longle. Neli jongsi rong, dak rong dodun hem chikim nai pulote rong asar aphan banta ba horbong cheponsi, pilo rong asar along damsi longle hang dam nai. Rong asar longle nangpilo pulote lasi hem chikimpo, dak untik dopo jongsi dak dodelo. Keso ke do ba kaprek kaprek akesung do, ladak dodelo, kaprek arong si dodampo pusita. Kaprek adim le dodampo pusita, laso alongle abangke rong asar aphan ako chipi tekang to nai. Ladak banta horbong chipisi rong asar aphan je ne pini pen kedam dodunlo, laso ne longle lo, laso longle ke nangphan chipi tekang to lo pu itum rong asar aphan longle chipi tekang to nai. Rong asar abang bidopo jongsi mane nanghang pulote ako bidopo. Jo lapu ilitum abang ako pen ta customary aron ateng pen ta ilitum longle abangke ahempu abangke, itum ke mane lopo, longri asar ta kali, Mopong asar ta kali, ba Chinthong Ronghang ta kali, ba Recho ta kali. Recho atum ke alongle do sita hala Recho Ronghang Rongbong alongle ante lo atum ke. Ronghang atum ke, Ronghang aso Ronghang Rongbong lo, Chinthong ke Chinthong Rongbong area ko-an ke parlo lo, Amri ke Amri Rongbong ko-an si parlo ma. Sita la-an kadokave do-an alongle abangke haku pen ta rong asar si hempu. Lasi rong asar atum si longle abangke chipahempu, ako pen ta. Lasi non ta longle abangke nanglitum chipahempu thip nangpo, cherai thip nangpo nanglitum si. Lasi longle cherai thip nangpo pu pen ilitum korte thanlo. Ani si ta seminar do All India pensi kehanglo. Ladak masi latum ke nonke sorkar atum abangke mane longle kadokave ke sorkar cherai lapji aphan bor-ibom non abangke. Ilitum alongle anta bang cherai lapo non ke nang digitalize pulote. Digital mane internet, itum ke internet along. Digital ke chini det thai. Internet along thap lapo, ilitum abangke portal along thap lapo. Dak thap laplote bang nok mane nangben dak klang-etpo. Dhoro officer alam ke non Rongbonghat along mama longle si atum pu berklek lote klang-etpo. Amuk amuk longle la-an an bigha do, la-an longle ke longle khali, aim-po ave, lahai longle an ke sorkar longle lo lasi, mama ke nami, nang America pensa, London pensa bang nami do nang lap. Ya bang amonit lahai pu bang longlokpo bang dak industry nangchikimpo, amonit chikimpo laso bang longlokpo, jeta bang bang long. Lasi non abang lason paklem un-edetji aphan pulote ilitum rong asar atum ke chepangtang thip nangpo. Ako ilitum a EM, CEM atum anta mane choningri dam nangpo, alo pi nangpo je prapjin pen aron alo, longle aputhak aron alo abang ilitum TR nangpo. Ladak TR si laso along abangke hako aron ateng pen, customary aron ateng pen rong asar atum si longle ampo apot, rong asar atum aphan si longle ampo abang non ta pivet nai pu ilitum abangke hang. Seta lasi dak ta ako rong asar atum anta itum ke chiri nai. Mo pen eta lo itum abangke rong asar atum ta vanlokpo abangke nane hor ke ri pong vanlokpo, hor jeng dingpo, pharo pong pilokpo, dhor ko nangli kwan. Chiri kep chiri ingkoi ba chiri pharo ta chinine lama. Toklong thor thor po ya lason do. Nelitum arong adung along ta non bari bari mane mining kangpulo. Latum abang hor bangri baka mata no objection pu NOC alo patok thor thor lake chinine thangta bang rong. Hor ingri tang long ke la hor ok chulo ning rong ma toklong thor thor. Amat non nelitum ke chedang ko nelitum tahai nelitum lo bang alo duka ke jo rong to rong asar na tok ke pulo ke nelitum ta thangta klem no dang lo. Jo la pu lasi non abangke nelitum chimatha pagan nangpo. Bang aphan lo, itum abangke chepangtang thip nangpo non abangke. Non nanglitum Rongbonghat along areas ta bang aso ba longle jor longle. Bang aso ke ilitum komat aphan ma le longle jor seta. Ba longle jongsi chetekangji pu seta nangtum ke rong asar aphan nangthan nai pu ilitum abangke puthip nai. Thik kali pulote itum abangke longle nane raipo, mane aphan jor tekangdetpo, damphitpo, lason po ke itum longle abangke bang bang damdetpo. Abangke penang adim abangke parok aso atum ta, ba kaprek non-tribal atum ta longle dopiklo. Non abangke Diphu ason son abangke bhari bhari ahem chikimlo bang non-tribal atum si. Seta dak hala itum aron an parek pulo. 1959 aso Land Transfer Act ateng abangke bang aso abangke jor longle, bondhok ta pilongle, lapen te pilo pu lease ta pilongle, gift ta pilongle, dan ta pilongle, akito pilongle, ba kachelar ta chelar longle pusi pu, bang aso abangke. Jongsi council, EM, CEM pen permission ave pulote, lasonsi pu ta. Seta halatum pen jongsi permission do pulote unji. Seta ave pulote jor longle pu seta non abang ilitum thek. Non abangke bang aso atum ta patta do ja do. Longle ta bang aso atum si nonke lease ta enbomlo. Bondhok pini ta enbomlo je lapuson. Lasi lahai abang kan kepaveji aphan pulote. Ate itum alongle phelang si kavelo pulote ilitum abangke nangli rong asar kechuta, nangli nuet si ba. Pusita laso ahormu abang itum kevar feeling hin keme ta kali. Ilitum angkur pina. Ilitum angkur. Karbi akhei itum achethe pina. Apotsi lake rong ru sita itum si chelang chelang si ako pathir thu peme nangkok ko ahormu. Mate pame thu peme nangkok. Konat ma kechokche an abangke ilitum ningkan hini kethom bak practice aphi si itum pakeng thu si ako amendment klem nangkok. Lam. Anke isi abangke laso abisar along West Karbi Anglong atum ke kedamtang aningkan latum kacheparai dolo athe village court along ke rong asar si dochot. Lapen subordinate court ke kaprek atum dak kedodunji a provision ave. Athe ke ladak ke judicial officer atum si doji pote law graduate atum sai de niki. Lasi District Council Court along ta judicial officer si hadak judicial officer si appointji, la judicial officer ke lake law graduate nai, lapen law a knowledge dochot kali, customary a knowledge kedo atum aphan si hadak appointji. Lasi village court along ke rong asar dochot apotsi netum ta thon nangji pu pen habe atum ta adim kachehang dolo. Di, non senior advocate alang ta dolo netum aphan, nelitum aphan si nanghanglo. Lasi halatum ka demand abangke subordinate court abangke habe pin pusi do nangji. Lasi Meghalaya along ason ke subordinate court along CMC pune pine atumsi dolo. Lake 1953 aningkan nane nelitum dundedetlo. Hadak kacheparai tang adolo ti. Lasi hapu ke habe pinpo atumsi subordinate court labang ke adim dokok, amendment jongsi kroidet, CM ta kroietlo bon neli chematha tengte, si positive kopine gesture pidun dolo bon. Lasi lapu anat ahavar ta non kopiloma, komatsi kapathe, rong asar det pen, rong asar abisar un-e pulote, laso athak abisar komatlo bisar, pu bang nanglitum bang pachiton peme nangji. Pudam lonang, hapu anat neli kaita laso abang ke, lo aron pinang pasi, thevet alamsi padun nangkokpo, kapachan lake mita kalipo. Pudam lonang, rong asar achetai along abang ke, ko-an an angdeng si ingsai unji. Karbi aron pen seta, Rongkhang ahavar ke, senem. Senem amo an ke, rong asar achetai bisar un-e. Jongsi la habe pinpo kethe ahavar abang. Kopine bisar alam le rok pute senem abang ke komatlo bisarji ke, habe abang adim cham pidampo. Ansi pinpo atumsi vangsi bisarji. Lindok atum pinpo atumsi vangsi bisarji. Lasi lapu ilitum neli Dihang ahavar, jasemet bar chevar kong lapu Nakanara kedai ahavar, hako pen lason kepinchong doma eva. Jongsi rong asar jongsi bisar un-edet a-case, pulo nang senem a-case, pulo nang nangtum ahavar abang jasemet. Buphong asar si kabisar ma, Longri asar si kabisar ma, mane Chinthong asar tong bisar ma. Laso abang nangtum pathir peme. Traditional Village Court seke aphuthak, isi aphuthak, chithi aphuthak pachini. Mane Rongbonghat along UP mane new lo, laga chetong sere bang, aro thom pi lang laga chetong do. Yong dong ke rong asar atum si nang chetong dolo, mane rong bang Sergep Village Council labangpo atum chetong dolo. Kadokave village court kosonsi do ma, mate ajakong VPC do ma, lapen de ako ko-an ingsai un-e ma, ingsai un-e ma lahai ajakong aphuthak sitame chethan pon longlo, si kadokave abang ke pining sap. Oke, sir, kedamtang ahut separate electoral roll nangji pu selam jeda High Court pen hai-etlo pu. Ate don ingsam thuri labangso aphuthak labangso village court along lut dun do ma sir tangte. Lake electoral roll abang ke lake Election Commission along akam, laso apotsi la village court along akam cherap ta. Cherap ta. Cherap ta. Ko electoral roll semarji abang ke actually council asor atum si semarpo. Council asor atum semar si hala electoral roll akimi jongsi seng thuji pulote alangtum seng thupo. Ba High Court pen jongsi order pi pute High Court order ateng alangtum klemji pulote klempo, ba klemkle pulote High Court pen alam chipi thupo. Lasi village court pen abang ke thang kacherap ta. Thang kacherap ta ave laso aphuthak abang. Tangte lapuson seke kipi dolang ma kaprek along kaprek? Seke pi abang ke la June chiklo ejon, la ta kadokave ta mane arni thik laplo. Chiklo ejon thom bak dolo nelitum keklem tang, non June chiklo ejon ta arni. Mane nelitum sai kave arni an abang arni pathik laplo. Mane arni adak avelo lason lo. Non ta seke kipi aphan vangnei pu nanghang atum dopik lang seta nelitum arni si pador un-edetlo. Sai nelitum na sai to do. Lason. Tangte ladak 26 nong Duarbagori constituency along ta dolang ma sir tangte seke kipi? Dak abang ke non ma ke avelo, rong thom dolo. Kechengsi Dolamara dolo, lapen Pokhara dolo, pini Rongbonghat dolo. Si non mat kepathik tang abang ke, dak Duarbagori kan do abang ke ave. Pini si, pini last. Pini kejutsi arni lo ta. Ini ka, latum ke chingvai thu dolang, jongsi nelitum ta asai, mane, arni asai do apot asai, arni rong asar jongsi amethang amonit aphan, ba chiphu chiro amonit aphan kangsai ahut abang abi chedun rong pusta la banghini amonit jongsi alang bidunde pulote alamrai abang ke, pu la banghini majority alamrai si dek nang. Thank you. Nelitum la seke kipi aphuthak kethanji abang than thepra abang ke nangtum media atum aphan choro. Nelitum, nanglitum ahin pensi nelitum abirta abang ke Karbi Anglong aphrang. Traditional court aphuthak along nelitum aphrang council pen nelitum aphan ha 1954 pen ta ningkan 70 aphi dan jumong dalo. Bonsitame choro nangkokji ilitum kadokave ta so Karbi arat an along Karbi akhei apharman Tuliram Ronghang alangli kepatir piponsi certificate abang ke nelitum Karbi Anglong rong asar abang kelong. Laisi kechoro nangji angthek lo. Lapen labangso certificate romdet aphi rong asar atum methang kechiharjak pu abangke kethekthe atum jong lang. Laso apotsi kachinine ra pine dokok lang thai media methang power ta kosong thak hai. Lasi methang power si chinilo pulotangsi chiharjak thekji atum ajo. Lasi laso kachiharjak thekji aphansi pini laso seke bilo. Neli mathalo je penang an rong asar atum abang, ongdung rong asar atum abang chiharjak thek. Neli matha-iklo. Tate sir la 26 nong Duarbagori constituency ke rong ko-an do nangli? Kado 157. 157 di labangso 157 angbong pen. Angbong pen 118 abang nelitum hala ke pilo, forwarding di, forwarding EM, la rong asar atum forward letter do mati. Laso abang ta 118 an nelitum pilong alo. Pilong alo. Lapen baki hini abang pilong le. Pilong alo. Tetapi nangleji. Nangleji. Tangte isi alam lo, mo pen advocate Sarthe Enghi aphanta, sir Sarthe Enghi aphanta arjudun. Kita ko nanglitum aphanta karju thulo la. Rong asar pu atum, nanglitum political lo cherapdun do mata. Political lo nelitum thang kecherap. Nelitum non rong asar along tame dopik. Mane BJP pen dolo, Congress pen dolo, APHLC pen dolo, akaprek asong pen dolo. Lasi rong asar along abang nelitum laso alam abangke political alam masi ponpe, mo rong asar alam lok si chingki. Abang, kadokave sora amu atum an tame honde nangne, je amuk ke rong asar, amuk ke party lo, amuk ke party lo pu abangke, nelitum abangke jong ta nangne, lapen nelitum lat koson ta kali. Tapi partner kedun labangke belek lo. Kami nanglitum committee hoi pen ke chepa-ok un-e. Non throk neli. Non nelitum me bilo di political power nangkok ke.